Fe enw I ydi Rob Phillips a fi di'r archifydd sy'n gyfrifol am yr Archif Wleidyddol yn y Llywydd Cenedlaethol. A heddi, fel rhan o gyfres Stori Cymru, dwi yma gyda aelod Cynulliad Ceredigion a Llywydd y Cynulliad Cenedlaethol Elin Jones. Elin, llywyd rhywbeth wrthyn ni am eich cefndir a pam oeddech chi wedi penderfynu sefyll am y Cynulliad Cenedlaethol yn y lle cyntaf? Wel, ges i'n ethol i'r cynulliad cyntaf hynny yn 1999 yn 32 mlwydd oed, ac felly'n ifanc, gymharol ifanc gyda'r aelod ifanc o Blaid Cymru yn sicr ar y pryd hynny. Ac o'n i wedi ymwneud â gwleidyddiaeth ar lefel gymunedol i gychwyn yma ar gyngor tre Aberystwyth yn enw Plaid Cymru, ac wedyn gwneud fwy yn enw Plaid Cymru yn yr ardal yma, ac wedyn cael y cyfle pan benderfynodd pobl Cymru i ethol y Cynulliad Cenedlaethol cael y cyfle i roi'n enw mlaen i fod yn aelod dros Geredigion. Cynog Dafis yn penderfynu fod e ddim eisiau rhoi enw mlaen ac eisiau rhoi'r cyfle i rywun newydd, a dwi'n hynod o ddiolchgar iddo fe am gymryd y penderfyniad hynny, bryd hynny, a rhoi'r cyfle i rywun newydd i rhoi enw mlaen. Shwt oedd yr ymgyrch ar gyfer yr etholiad cyntaf i'r Cynulliad nôl yn 99? Oedd yr ymgyrch yn 1999 yn anhygol oherwydd oedd e'n llawn brwdfrydydd ac optimistiaeth am ddyfodol Cymru. Oedd hi'n gyfnod, wrth gwrs, oedd y referendwm wedi arwain at y deimlad yma o gryfhau a chreu cenedl o'r newydd. Fe oedd hi'n gyfnod diwylliannol cyfoethog iawn hefyd, cyfnod cŵl Cymru, oedd rhai pobl yn ei henwi fe. Felly oedd yna don o frwdfrydydd am Gymreicdod a gwleidyddiaeth Cymru a democratiaeth yma. Ac felly oedd yna, wrth gwrs, yn cael ei adlewyrchu mewn pleidlais gryf iawn i'r Blaid Genedlaethol hefyd pryd hynny yn 1999. Ac ges i'n ethol gyda 10,000 a mwy o fwyafrif yng Ngheredigion ar y pryd hynny. Fydden ni wrth y modd yn cael mwyafrif felly erbyn hyn, 20 mlynedd yn ddiweddarach, ond fe oedd e'n gyfnod cofiadwy hyderus iawn fel cenedl. Dych chi wedi bod yn aelod cynulliad ers dros 20 mlynedd erbyn hyn. Mae llawer wedi newid, ni wedi symud o cynulliad cymharol gwan i Senedd sydd yn gallu ddeddu a sy'r pwerau i godi trethu. Beth yw'r uchafbwyntiau, dych chi'n meddwl, o'r 20 mlynedd hynny? Wel, yn gyntaf, fe oedd hi'n Senedd wan. Oedd rhai pobl ni galw hi yn siop siarad, a dyna i ryw raddau oedd hi. O'n i newydd adael cyngor tre Aberystwyth, oedd y fwy o bwerau trethiannol ariannol nag oedd gan y Cynulliad Cenedlaethol. Ac felly, Cynulliad oedd ddim ar hawl i ddeddfu yn ei enw hunan na chwaith codi unrhyw drethu a gymrywio trethu. Felly, fe oedd yn gorff gwan iawn ar y cychwyn, ac mae wedi cymryd yn sicr 10 mlynedd gyntaf yn wan iawn, a wedyn cryfhau yn raddol dros hynny ac eto mwy i ddod hefyd. O ran i fi edrych ar yn uchafbwynt bydden ni'n dweud ar lefel bersonol, taw'r uchafbwynt oedd dod yn weinidog mewn llywodraeth glymblaid rhwng Plaid Cymru a'r Blaid Lafur, Plaid Cymru yn llywodraethu ar lefel genedlaethol am y tro cyntaf erioed, a fyne'n weinidog amaeth a chefn gwlad, ac oedd hwnna'n gyfnod cyffroes ag heriol ar yr un pryd yn delio gyda gwahanol glyfydau anifeiliaid a ddaeth ar ynrhawsu. Ac o ran uchafbwynt gwleidyddol, yna bydden ni'n gorfod cyfeirio at referendwm, yr ail referendwm hynny yn 2011, pan wnaeth mwyafrif digon sylweddol o bobl Cymru bleidleisio dros greu rhoi'r pwerau hynny i ddeddfu yn llawn i'r cynulliad yn y meysydd datganoledig a creu Senedd go iawn, ond wrth gwrs oedd hi wedi cymryd 12 mlynedd i ni gyrraedd y pwynt hynny, ac felly mae wedi bod yn gyfnod digon rhwystredig ar gyfnodau pan i ni'n cael yn rhwystro gan y diffyg pwerau sydd gyda ni yn yn Senedd ni i fod yn cyflawni ran bobl Cymru. A beth am yr isafbwyntiau? Wel, mae'r rhwystredigaeth barhaol yna am yr hyn i ni methu gwneud. Mae'n rhwystredigaeth o fod yn wleidydd mewn gwrthblaid, wrth gwrs, achos mae'r Blaid Lafur wedi bod mewn llywodraeth ar hyd y cyfnod yna, ac felly mae'n rhwystredigaeth o ddim yn gallu dylanwadu'n uniongyrchol drwy fod mewn llywodraeth yn amlach na beth dwi wedi brofi. Ar lefel mwy personol, wrth gwrs, mae wedi bod yn gyfnod yn enwedig yn y cyfnod mwy diweddar yma yn y cynulliad yma ers 2016, le i ni wedi profi
colledion, a colled un aelod cynulliad mewn ffordd ddigon tragic yn cyfnod cael sargeant. O'n i'n yn Llywydd ar y pryd hynny, ac ni'n gorff bach, ni'n 60 o bobl sydd y rhan fwyaf ohono ni'n dod i nabod yn gilydd yn agos yn y cyfnod i ni'n gwasanaethu, ac felly mae tragedi mor gyhoeddus a hynna yn gallu bod yn anodd iawn i'w ddelio gyda ar y cyd, gyda'n cyd aelodau ni. Felly, i ni'n teimlo y colledion personol yna fel mae pawb yn ei teimlo nhw'n pa bynnag agwedd o fywyd. Mae'r Cynulliad Cenedlaethol, wrth gwrs, wedi ymfalchio i fod yn sefydliad sy'n gwneud defnydd o'r dechnoleg diweddara. Un o'r newidiadau mwyaf falle ers sefydlu'r Cynulliad yw cyfryngau cymdeithasol. Sut ydych chi'n meddwl bod 'na wedi newid y ffordd mae gwleidyddion yn trafod pethau ymhlith ei gilydd, a sut mae'r cysylltiad wedyn rhwng y gwleidyddion a'r etholwyr wedi newid yn sgil hynny? Wel, mae'r ffordd o gyfathrebu wedi newid, trawsnewid yn llwyr yn y cyfnod dwi wedi bod yn aelod etholedig. Felly, 20 mlynedd nôl, ar y cychwyn, mi o'n ni wrth gwrs yn defnyddio e-bost, ond yn amlach na pheidio, yn derbyn llythyron ac yn ateb drwy lythyr gyda'n etholwyr i. Bron nawr dwi ddim yn cael llythyron o gwbl, ac felly e-bost wrth gwrs yn parhau, ond erbyn hyn wrth gwrs dwi'n cael direct messages ar nos Sadwrn ynglyn â ryw fater sydd gan rhywun yn Penparcen neu Bryn Hofnant, ac felly mae'r cyfathrebu yn uniongyrchol iawn, ac yn uniongyrchol iawn gyda fi fel aelod yn hytrach na drwy swyddfa hefyd sydd yn wahanol, a dwi'n teimlo'n fwy o aelod etholedig 4 awr yr 20 nawr na beth o'n i ar y cychwyn. Ac wrth gwrs, mae bobl yn gallu bod yn eitha plwmp ac yn blaen, yn dweithio chi beth maen nhw'n feddwl ohono chi ar gyfryngau cymdeithasol. Dwi ddim yn meddwl fod ni wedi derbyn yr math o osodiadau digon treisgar mae rhai o'n nghyd aelodau wedi dderbyn, ond eto maen nhw'n gallu bod digon heriol, digon anymunol ar y degau, ond wedyn mae yna rai bobl sydd yn dweud pethau hyfryd hefyd, felly dwi'n cael yng nghynnal gan gofio fod na bobl yna sy'n gallu bod digon diolchgar am y gwaith mae rhywun yn wneud ar ei rhan o hefyd. Ond mae bobl yng Ngheredigion, a dwi wedi dweud hyn ar hyd yr amser, oherwydd mae'n etholaeth wrth gwrs sydd yn gystadleuol iawn rhwng 2 blaid a rhwng mwy nag hynny erbyn hyn. Felly mae'n etholaeth sy'n cadw hi gwleidyddion ar flaenau trad. Dyn ni ddim yn gallu anghofio Ceredigion yn ystod y cyfnod rhwng etholiadau. Dyw hynna ddim yn bosib. Mae'n bosib i rhai aelodau mewn rhai llefydd eraill, dwi'n siŵr. Ond yng Ngheredigion, maen nhw'n cadw'ch trad chi ar y ddeiar. Cyn oes datganoli, doedd gan Gymru ddim record da iawn yn ethol menywod. Wrth gwrs, mae hynny gyd wedi newid gyda dyfodiad y Cynulliad Cenedlaethol. Sut ydych chi'n teimlo am hynny? Dych chi'n meddwl bod cael mwy o fenywod yn y Cynulliad wedi newid naws y lle, wedi gwella'r ffordd mae'n gweithio? Wel, oedd y record cyn 1999 o nifer o fenywod oedd wedi cael ei ethol ers 1918 i San Steffan. Oedd yn rhywbeth fel 7 o fenywod ar hyd yr amser yna, felly oedd yn drychinebus o wael. A dros nos wedyn fe etholwyd dros 20 o fenywod dros nos mewn i wleidyddiaeth cenedlaethol ar lefel Cymru. Ac felly oedd hwnna'n newid sydyn iawn, oedd y creu corff democrataidd newydd yn rhoi'r cyfle i'r pleidiau gwleidyddol i wneud hynny gyn ei genwau menywod, a nath y Blaid Lafur a Blaid Cymru gymryd penderfyniad polisi i annog fwy o fenywod i sefyll yn yr etholiadau hynny. A dwi'n meddwl, dwi ddim yn nabod cynulliad gwahanol i'r un sydd gyda ni, oherwydd oedd yr etholiad yn yr cynulliad cyntaf hynny. Ond wrth gwrs, mae naws y trafodaethau am fwy nag un rheswm i deimlo i fi ac i weld i fi yn lawer mwy adeiladol na yr hyn mae rwy'n yn weld yn Tir Cyffredin, le mae yna weiddi parhaus ar draws y siambr rhwng dynion yn aml iawn, ac hefyd fod y menywod nawr yn Tir Cyffredin yn dechrau mwy na lai yn mimic o'r dynion hefyd, mwyn maen nhw'n meddwl fel na mae fod beafio, ond i ni'n ceisio cynnal gwell safon o drafodaeth yn y cynulliad, bydden ni'n dweud.
Dwi'n yn gweud fod ni'n llwyddo bob tro, ond ni'n ceisio. Ni wedi trafod lot am y gorffennol, ond falle mae'n gyfle nawr i edrych ymlaen i'r dyfodol. Beth ydych chi'n meddwl sy'n mynd i fod yn digwydd, pa newidiadau ydych chi'n rhagweld yn y cynulliad dros yr 20 mlynedd nesaf? Wel, yn unfed mlynedd ar hugen ni, yn mis Mai, fe fyddwn ni yn ffurfiol yn ail enwi'n hunain o gynulliad i Senedd. Fe rydyn ni'n Senedd erbyn hyn o ran y bwerau'r grymoedd a'r dealltwriaeth sydd gan bobl o beth dyn ni'n neud, ac felly mae'n bryd i ni enwi'n hunain yn hynny, ac felly oedd yn anrhydedd i fi'n bersonol i gael cyflwyno'r ddeddfwriaeth i sicrhau y newid enw hynny, ac i sicrhau fod ni'n ymestyn Democratiaeth Cymru hefyd i bobl ifanc a phlydleisio flwyddyn nesaf gan bobl ifanc 16 ac 17. Unwaith eto, fel dwi wedi dweud eisoes, mae'r rhwystredigaeth o'r diffyg grymoedd sydd gan y cynulliad i sicrhau fod polisi ar draws materion sy'n bwysig i bobl yn cael ei gydlynu'n iawn ac yn cael ei weithredu'n fwy effeithiol. Mae angen fod ni'n gweld datganoli fwy o bwerau neu rhoi fwy o bwerau yn nwylo pobl Cymru'n uniongyrchol yn Senedd ni. Ac felly mae yna ddarn mawr o waith sydd angen i gyflawni yn y tymor byr, sef y darn yna o ddatganoli cyfiawnder a heddlua. Mae yna gomisiwn pwerus iawn wedi adrodd o blaid gwneud hynny, ac felly mae'n benderfyniad gwleidyddol nawr i ni fod yn sicrhau fod hynny yn digwydd yn yr blynyddoedd nesaf yma. Ac wrth gwrs, i ni'n gweld yr chwydd yna yn y diddordeb sydd yn ymysg pobl yng Nghymru hefyd i fod yn arddel fwy o hunanlywodraeth ac annibyniaeth i Gymru fel cenedl. Ni wedi gweld hwnna fel sgil, dwi'n meddwl, yn benna i'r drafodaeth ar bod yn aelod o'r Undeb Ewropeaidd, ac os ydy hynny'n gorffen, wel, beth yw dyfodol Cymru o ddifri yn yr 20 mlynedd nesaf, a dwi'n meddwl fod fwy o bobl eisiau gweld fod Cymru yn gryfach cenedl ac yn genedl yn ei hawl ei hunain, a fod gyda ni ddemocratiaeth gadarn yma sydd yn caniatáu a thrin pawb yn gyfartal, a fod ni'n wlad hyderus, ryngwladol, gyda phobl sydd ar hawl i wneud eu penderfyniadau ar ei dyfodol ei hunain. Chi wedi sôn am fod yn aelod 4 awr ar hugain, ond mae rhaid bod chi'n cael rhywfaint o amser i ymlacio, a gan bod ni'n y Llywydd Cenedlaethol, mae rhaid i fi holi'r cwestiwn yma, ydych chi'n darllen a beth ydych chi'n darllen tu allan i darllen ar gyfer gwaith? Tu hwnt i gyfryngau cymdeithasol, dyddiau yma, be dwi'n ddarllen. Llai na beth o'n i, a dwi'n meddwl fod cyfryngau cymdeithasol wedi cael dylanwad arna i fel ar nifer o bobl o ran faint o amser darllen llyfrau sydd yna bellach. Ond dwi yn mwynhau darllen. Dwi wastad wedi bod yn greadur sy'n mwynhau darllen. Ac felly, ar hyn o bryd, dwi wrthi yn darllen llyfr gan awdur digon lleol i fan hyn, sef Mike Parker, a'i gyfrol mwyaf diweddar On the Red Hill. Mae'n ysgrifennwr ardderchog Mike Parker. Mae'n hawdd iawn i'w ddarllen, ond mae'n ddiddorol iawn hefyd. Felly, dwi'n mwynhau'r llyfr yna, a dwi'n mwynhau darllen. Elin Jones, diolch yn fawr.